Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi, le 1er Desanm 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Prezidan Patrick Herminie in vizit sa proze lotel lo zil Assomption. Prezidan i anons bann lapwentman o nivo avek bi ranforsi bann travay gouvernman. A lokazyon Lazournen Mondyal VIH SIDA ozordi, le 1er Desanm, in annan plizyer aktivite sansibilizasyon lo sa maladi e osi mesaz sipor pour bann ki'n ganny afekte. Aktivite dan kad Lasemenn pour dimoun avek dezabilite i konmanse ozordi avek en legzibisyon kot lekol eksepsyonnel. Sesel i kontinyen negosye pour benefisye avek lesanz bann komers rezyonal dan en rankont avek Linyon Eropeen. LWMA i fer rapel ki defann zet likid e salte pouri lo landfill. Prezidan Patrick Herminie in anvoy mesaz kondoleans pour plizyer dirizan dan rezyon Sides Lazi ki zot pei in ganny afekte avek siklonn ki'n okazyonn bokou lanmor ek destriksyon. Nou pas lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in diriz en delegasyon ki'n vizit sa proze lotel lo zil Assomption. Sa i swiv lanons ki Prezidan Herminie ti fer konmkwa gouvernman in enpoz en stop notice lo sa proze. Prezidan Herminie ti akonpannyen lo sa vizit par Vis Prezidan Sebastien Pillay, Minis responsab pour Lanvironnman Marie-May Jeremie, Minis responsab pour Tourizm Amanda Bernstein, Sef Lafors Defans Mazor Zeneral Michael Rosette, Sef Egzekitif IDC Cyril Bonnelame, parmi plizyer lezot o zofisye. Lo sa vizit ti osi annan Sef Egzekitif SIF, Fondasyon Zil Sesel e reprezantan Friends of Aldabra. Pandan sa vizit, Prezidan Herminie ti ganny en apersi lo diferan konponan sa proze, enkli bann konsern biosekirite. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa vizit dan nou prosen bilten. Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response i tenm pour Lazournen Mondyal Lalit kont SIDA ki ozordi le 1er Desanm. Pour komemor sa lazournen, Minister Lasante pe organiz en seri aktivite pandan sa mwan antye ki pou target prensipalman lakominote e osi bann lorganizasyon travay. 2002, Seychelles began offering free HIV treatment, marking a major milestone in accessibility. Dapre statistik Minister Lasante pour lannen pase, i annan 1572 dimoun ki pe viv avek VIH dan pei. Sa i konpri 1013 zonm e 559 fanm. Zis lannen pase, Minister Lasante ti rikord 95 nouvo ka, ki en logmantasyon 10 ka konpare avek 2023, kot ti annan 85 ka. Parmi sa 95 ka rikorde lannen pase, 19 ka ti parmi bann zenn aze 15 a 24 an, ki reprezant anviron 20 poursan bann nouvo ka. Dan tou klinik konmela kot ou pou ale, ou pou ganny ofer en tes HIV, i pa zis HIV tousel, i HIV avek sifilis. Sanmenm sa ki plis dimoun pe teste e nou pe war en pti pe logmantasyon an plis. Nou pe war plis zenn ki pe ganny afekte. Zenn konmansman laz 13 an, 14 an pe ganny afekte. Avan nou ti konmans war zot dan laz 15 an montan, me la nou pe konmans war zot pli ba. Touzour dapre statistik Minister Lasante pour 2024, i annan 1008 dimoun lo tretman e 485 dimoun ki pe viv avek SIDA. Dan zefor pour kontinyen edik dimoun lo sa maladi e redwir lakantite ka VIH SIDA dan pei, Minister Lasante pe organiz en seri aktivite pandan sa mwan Desanm pour komemor Lazournen Mondyal pour Lalit kont SIDA ki selebre tou le 1er Desanm. Nou annan diferan landrwa, diferan stakeholders ki zot osi zot pe partisipe pour anmenn sa en mwan aktivite en pe partou. Parey mon dir, nou annan en ta landrwa travay ki nou pe al kot zot, i annan ankor bokou request pe antre, nou pa pou kapab ariv kot zot la dan sa mwan ki la, me selman nou pe fer en progranm ki lannen prosenn nou pou aranze ki nou pou kapab vin kot zot direkteman, in front of your doorstep, we will bring the test to you. Premye aktivite lo kalandriye ti lansman tenm pour sa 38yenm Lazournen Mondyal pour Lalit kont SIDA, ki Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response. Se Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ki ti devwal sa tenm dan seremoni bomaten, kot i ti fer resorti ki menm si Sesel i annan en sistenm deteksyon ki efektiv, i ankor annan travay pour fer pour elimin sa maladi. We must acknowledge the populations that are marginalized and are being left behind. Our transformed response must proactively target these people, find them and reach out to our young person, the migrant worker, the person who uses drug, and other vulnerable groups. We must ensure that our children are reached with age-appropriate messages as early as possible and that parents and teachers are equipped with the right tools to pass on the right information. Pour montre sipor ver bann dimoun ki pe viv avek sa maladi, bann fanmir ki'n perdi en pros avek sa maladi, e osi montre langazman Minister Lasante pour kontinyen travay pour aret transmisyon sa maladi, serten travayer sa minister ti zwenn ansanm pour fer en riban. E touzour dan kad Lazournen Mondyal pour Lit kont SIDA, lorganizasyon ki siport bann dimoun ki viv avek VIH SIDA isi Sesel, HASO, in organiz en latelye avek bann travayer sorti dan diferan lorganizasyon travay, sa avek bi pour sansibiliz zot lo kwa sa VIH SIDA e lenportans pour anpes bann nouvo ka sa maladi dan pei. En topik prensipal ki'n ganny diskite i stigma ek diskriminasyon anver bann dimoun ki annan sa maladi, espesyalman dan landrwa travay. Pour fer en komite dan landrwa travay ki kapab sansibiliz dimoun lo VIH SIDA pour anpes diskriminasyon e sa move persepsyon ki dimoun dan bann landrwa travay i atase avek sa maladi, i parmi bann lide ki bann partisipan in sizere dan en latelye ki HASO in organize. Sa latelye i avek bi pour sansibiliz zot lo kwa sa VIH SIDA e lenportans pour redwir oubyen elimin lakantite ka SIDA dan pei par lannen 2030. Me pour zwenn sa target, kordinater progranm HASO, Tessie Madeleine, i dir i enportan ki i annan plis sansibilizasyon e plis ledikasyon lo sa maladi pour konbat diskriminasyon e stigma, espesyalman dan landrwa travay. Parey dan landrwa travay, i annan ki i kapab dir ou koumsa, si sa dimoun, zot konnen i annan SIDA, i pe bwar dan mon ver, OK, i pa pou le, akoz i krwar ki si sa dimoun i bwar dan menm ver avek li, i annan posibilite i kapab ganny SIDA, me selman i pa leka, akoz nou'n war dan sesyon ozordi ki HIV ou kapab ganny atraver disan, OK, e osi bann dimoun ki pike, ki share zot needle avek zot sereng, e osi en manman i kapab donn son baba SIDA. Konbyen dimoun ki pe fer sa sansibilizasyon ozordi? Nou, nou la akoz i nou manda, OK, nou bezwen edik lapopilasyon, akoz pour nou, si ka i kontinyen ogmante, i en gran konsern pour nou. Regina Waro, en partisipan e manm HASO, in viv avek VIH depi laz 18 an e ozordi i annan 48 an. Se dan sa latelye ki in partaz son leksperyans konman en dimoun avek sa maladi ki'n ganny diskriminen. I dir dimoun avek sa maladi i osi annan zot drwa pour viv e travay dan en landrwa san okenn stigma e diskriminasyon. Son drwa pour li travay, i earn son right, sa konman sa dimoun ki enfekte. Bon, letan ou pe mepriz li sa drwa pour li pa travay, an retour, i pou annan bann lezot konsekans lo son lafanmir, parski i osi bezwen siport son lafanmir. Mwan, mon'n fer fas avek, kot mon'n ganny met deor dan travay, zot in servi tou sort kalite leskiz pour zistifye lakoz ki mon'n ganny met deor. E pour en pe letan, mon'n reste san en lanplwa, e ti difisil pour mwan kapab soutenir mon lekor e soutenir mon fanmir. Ozordi mon kapab, erezman, self-employed, e mon en dimoun ki pa pou zanmen kapab retourn ankor dan en lanplwa anploye, akoz a sak fwa ki mon sey fer sa, zot zis pran ou referans, zot dir ou, Msye Hoareau, nou a kontakte ou, me zanmen zot kontakte ou. E nou tou nou konnen akoz, akoz mon en dimoun ki pe viv piblikman avek HIV. Letan ou pe viv piblikman, i diferan avek letan en dimoun i pe viv HIV an sekre. Akoz letan ou pa konn status en dimoun, ou pa kapab diskrimin li. Tandis ki letan ou konn status en dimoun, parey mwan, tou dimoun i konnen ki mon enfekte. I fasil pour ou pas atraver sa stigma, sa diskriminasyon. So, mon krwar i enportan pour nou sanz sa bann kalite fason anver bann dimoun ki enfekte, akoz se sa ki ede pour anpes zot vin devan. E ozordi, stigma ek diskriminasyon pe nepli zis lo popilasyon zeneral. Nou pe vwar sa pe arive osi dan lopital. E mwan, mon tre dezapwente ek sa. Mon krwar ki i annan en travay pour nou fer, pour nou kapab ede, e sa mank konfidansyalite osi pe vin en keksoz ki, konman en pasyan, mon pa satisfe avek, e mon krwar nou annan bokou travay pour nou fer lo sa nivo. Relye avek topik VIH sida, sa latelye in kontinyen avek en diskisyon lo ki mannyer labi sibstans i kapab ogmant risk transmisyon VIH e osi andomaz lasante en dimoun ki pe viv avek sa maladi. Departman Lapolis in osi komemor Lazournen Mondyal pour Lit kont Sida, in organiz en aktivite sansibilizasyon pour son bann zofisye e osi manm lakominote. Sa aktivite ti fer kot Kordgard Santral Victoria. Seremoni ti konmans par en moman lapriyer pour bann dimoun ki pe viv ek sa maladi. Sak envite ti osi alim en labouzi konman en siny konpasyon. Wherever they are hurting, let your compassion and your comfort and your grace and your love reach out to them, O Lord, in their crying out. Father, help everybody who's working to help those people who are HIV positive, even the family members, all the organizations that are working very hard to help those to revive. Sa ti swiv par prezantasyon pri, en konpetisyon desen avek tenm prevansyon ek eliminasyon stigma ki lapolis ti'n organize pour bann etidyan Lenstiti Lar ek Design. Sa konpetisyon i avek bi pour konn lenpresyon bann zenn lo sa maladi. Se Valerie Lesperance ki ti ganyan sa konpetisyon. I showed how the ways you can get HIV and AIDS and the different stigmatizations, which is how people think you can get it, but you don't, such as kisses, it can be transmitted through saliva, and how it does get affected, which is most common in the country through needles, when you're sharing needles, and even if you're going for blood transfusions and it wasn't properly checked. Mon pti menm, mon depan lo sereng. Tanzantan, mon ti demann Zak pret enn oubyen Pol pret enn. Ki ou a fer? Mon'n ganny sida, zis mon cool mwan. Sa ki arive, in arive sanmenm. Sa aktivite i avek bi pour sansibiliz dimoun dan lakominote anver sida. Ozordi i senpleman pour donn sipor nou bann pasyan ki pe soufer avek HIV, avek zot bann family members, pour dir zot senpleman zot pa tousel, nou la pour donn zot sipor. E osi, i en zour ki pour nou pas mesaz avek lezot dimoun dan lakominote pour kontinyelman fer zot tes HIV. I napa gerizon, nou pa ankor dekouver en gerizon worldwide, me selman i annan bann latizann ki nou kapab pran pour sustain sa viris, pour nou kapab, sa dimoun kapab viv en lavi ase normal pour li pa enfekte lezot. Madanm Fred in osi fer resorti ki zofisye lapolis i kontinyen ganny sansibilize lo proteksyon kont sida, notaman dan landrwa kot i annan aksidan. Zot annan zot legan ki zot servi, e apre zot kontinyelman ganny donn ledikasyon, ganny ledikasyon pour zot pa apros okenn bann dimoun ki pe senyen san servi okenn legan dan zot lanmen. Apre zot annan osi, annan bann unit ki annan bann protective clothes, PPEs, ki zot gannyen pour zot attend bann scenes. Apre sa seremoni, bann zofisye lapolis ti osi kapab fer zot tes sida. Dan son mesaz pour sa lazournen mondyal kont sida, Prezidan Patrick Herminie in fer remarke ki sa riban rouz i reste en senbol solidarite ek lespwar. I dir ki sa tenm lazournen sida sa lannen, i lazournen kont sida, i met lanfaz lo rol enportan bann profesyonnel lasante, kominote, sosyete sivil pour ranforsi e adapte bann progranm VIH sida. I dir ki Sesel in fer bokou progre pandan sa dernyen 10 an gras a devouman bann endividi e lorganizasyon ki'n travay dir. Me sa, dan son mesaz, i rapel bann difikilte dan lepase ler pa ti ankor annan tretman e sa lenpak transformativ ki'n annan ler pei in konmans donn tretman antiretroviral gratwit, sa ki i dir i montre langazman pei pour protez lasante piblik. Malgre progre, Prezidan i dir lager kont VIH i ankor pe kontinyen, ki nou bann zenn i reste vilnerab e stigma e diskriminasyon i ankor pe anpes dimoun gannyen oubyen al rod servis. Prezidan Herminie in reafirm sipor gouvernman pour prevansyon, deteksyon boner e tretman gratwit pour lavi antye e i ankouraz bann ki pe viv avek VIH pour kontinyen pran zot tretman. Prezidan Patrick Herminie in anons en seri lapwentman o nivo dan bann pozisyon konseye spesyal, sekreter deta e sekreter prensipal. Dan en kominike, biro Prezidan i dir sa bann lapwentman i esansyel pour permet gouvernman enplimant son bann priyorite nasyonal avek pli bon kordinasyon, plis rann kont e rezilta tanzib pour sitwayen. Tou lapwentman in pran lefe ozordi, le 1er Desanm. Dan biro Prezidan, Jennifer Vale in ganny apwente konman Chief of Staff, Presidential Affairs and Economic Advisor. Nimal Shah i konseye spesyal, Doreen Zelia i sekreter prensipal pour administrasyon, Terry Jones i sekreter prensipal pour lenplimantasyon e legzekisyon polisi gouvernman. Melissa Simeon i sekreter prensipal zafer piblik, Shelda Cometan i Chief Press Secretary. Aubrey Payet i Chief Presidential Protocol Affairs e Anna Guterres i Chief Public Relations and Communications Advisor. An sa ki konsern Konsey Minis ek Servis Sivil, se Margaret Moumou ki Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis ek Servis Sivil, Sheila Mohideen i Chief Secretary e Flory Payet i Depite Sekreter Konsey Minis. Lo kote Departman Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette i Sef Lafors Defans. An sa ki konsern Departman Zafer Legal, Vincent Pereira i reste konman Attorney Zeneral e Wendy Zialor Rezistrar Zeneral. Lo kote biro Vis Prezidan, Alvin Lawrence i Sekreter Deta pour Rediksyon Lapovrete, Xavier Estico i Sekreter Deta pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Benjamin Shoppy i Sekreter Prensipal Departman Teknolozi Lenformasyon ek Kominikasyon e Transformasyon Nimerik, Ginny Lucas i Sekreter Prensipal pour Lenformasyon, Daniel Setoop i Sekreter Prensipal Departman Zesyon Risk ek Dezas, Joseph François i Sekreter Deta pour Later, Lakaz ek Lenfrastriktir, Dennis Barbe i Sekreter Prensipal Departman Later. Jude Florentine i Sekreter Prensipal pour Lakaz. Lo kote Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Patrick Payet i Sekreter Deta pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Astrid Tamatave i Sekreter Prensipal pour Finans, Elizabeth Agatine i Sekreter Prensipal Departman Planifikasyon Ekonomik, Nathalie Edmond i Sekreter Prensipal Departman Komers ek Lenvestisman. Lo kote Minister Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Alain de Comarmond i Sekreter Deta pour Lapes ek Lekonomi Ble, Filiane Ernesta i Sekreter Prensipal pour Lekonomi Ble, Kevin Nancy i Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Roy Clarisse i Sekreter Prensipal pour Lapes. Lo kote Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora, Anbasader Ian Madeleine i Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer ek Dyaspora. Dan Minister Sekirite Entern ek Zafer Sivil, Cheryl Vengadasamy i Sekreter Prensipal pour Sekirite Entern, Alain Volcere i Sekreter Prensipal pour Zafer Sivil, Ted Barbe i Komisyoner Lapolis, Antoine Desnousse i Komisyoner Prizon par enterim, Tally Domingue i Sef Zofisye Tenny Dife, Servis Tenny Dife ek Sovtaz. Lo kote Minister Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Patrick André i Sekreter Prensipal pour Transpor lo Later, David Bianchi i Sekreter Prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin. Pour Minister Lasante, Dokter Jude Padayachy i Sekreter Deta pour Lasante, Dokter Bernard Valentin i Konseye Spesyal, Dokter Sandra Crew i Sekreter Prensipal pour Servis Lasante, Dokter Sanjeev Kumar Pugazhendhi i Sekreter Prensipal pour Polisi, Planifikasyon, Stratezi e Responsabilite. An sa ki konsern Minister Lazenes ek Spor, Birgitta Jeannevol i Konseye Spesyal pour Zafer Lazenes, Jean Larue i Konseye Spesyal pour Spor, Fatim Kante i Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor. Lo kote Minister Lendistri ek Lantrepriz, Michael Nalletamby i Sekreter Prensipal pour Lendistri ek Lantrepriz. An sa ki konsern Minister Gouvernman Lokal e Zil Pros, Dan Frichot i Konseye Spesyal, Vicky von der Westhuizen i Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal e Servis Kominoter, Denis Santa i Sekreter Prensipal pour Zafer Zil Pros e Lenplimantasyon Servis Kominoter. Lo kote Minister Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Dennis Matatiken i Konseye Spesyal, Tony Imaduwa i Sekreter Prensipal pour Zafer Lenerzi ek Klima, Nanette Laure i Sekreter Prensipal pour Lanvironnman ek Resours Natirel. Lo kote Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, John Lesperance i Konseye Spesyal, Dokter Justin Zelim i Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Zeneral e Progranm Lekol, Bernard Arnfi i Sekreter Prensipal pour Sipor Edikasyonnel e Proze, Jean Alcindor i Sekreter Prensipal pour Devlopman Resours Imen. Lo kote Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen, Véronique Bresson i Konseye Spesyal, Suzanne Morel i Sekreter Prensipal pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, e Steve Monet i Sekreter Prensipal pour Relasyon Lanplwa ek Regilasyon. E lo kote Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Linda William Melanie i Sekreter Deta pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite. Beryl Payet i Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Mike Morel i Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir ek Egalite. Dan Minister Tourizm e Kiltir, Bernadette Villemain i Konseye Spesyal pour Tourizm, Sherine Francis i reste Sekreter Prensipal pour Tourizm, e Cécile Calebi i Sekreter Prensipal pour Kiltir, Lar ek Leritaz Nasyonal. Sa bann nouvo lapwentman i pran lefe ozordi, le 1 Desanm. Kanta lapwentman bann sef egzekitif, Biro Prezidan in dir ki sa pou fer pli tar sa mwan. Pour komemor Lazournen Enternasyonal pour bann dimoun ki annan kek dezabilite, bomaten Lekol Eksepsyonnel ti lans Disability Pride Week. Tenm ki zot in swazir sa lannen i Mon abilite, mon pouvwar. E sa ti lokazyon pour montre abilite bann zanfan. Ozordi, bann ansenyan kot Lekol Eksepsyonnel ti'n planifye en asanble bomaten avek tenm Mon abilite, mon pouvwar pour demar lasemenn dimoun ki viv avek dezabilite. Apre asanble, bann paran ti kapab vwar plizyer legzibisyon ki montre travay zot zanfan e osi enterakte ansanm avek zot. Bravo! Annou ankor, rouz. De kouler sa, en, rouz. Annou? Ale, met li la. Good. Ankor rouz. Bravo! Betty Ann Leon, organizater bann aktivite, i dir ki zot annan en progranm sarze pour sa semenn ki pou fini Vandredi. Bann aktivite ki nou'n prepare, bann live exhibition dan laklas. Apre lezot exhibition, i pe demontre ki bann teachers i fer isi kot lekol. Apre en pe bann talan bann zanfan. I dan sak laklas i annan bann teachers, i pou demontre ki mannyer zot travay ek zanfan, swa dan group, swa endividyelman. Apre an deor nou'n plas bann stasyon ki lezot zanfan, lezot dimoun i kapab enterakte avek. Sa de premye zour la, ozordi avek demen, nou pe fer sa bann egzibisyon parey ou trouve la ozordi pe deroule sa bann diferan stasyon. Merkredi, zanfan pou annan parti kot lekol, i pou sa lazournen dezabilite li menm. Apre Vandredi, nou pou fini avek graduation bann zanfan ki pe fini lekol sa lannen. Lazournen dimoun ki viv ek dezabilite i ganny selebre le 3 Desanm. Kot 10yenm rankont partenarya ekonomik ant Linyon Eropeen e serten pei larezyon, Sesel i kontinyen negosye pour bann tranzaksyon komers favorab. Sa rankont de zour pe fer kot lotel Kempinski Baie Lazare. Sesel in diriz 10yenm rankont Komite pour Lagreman Partenarya Ekonomik ant Linyon Eropeen ek bann manm ESA 5, ki Eastern e Southern African 5. Sa i enkli Sesel li menm, Moris, Madagaskar, Komor e Zimbabwe. Sa en rankont i swiv sa ki ti'n konmans depi an 2022, avek nevyenm rankont sa komite la ti annan plan anmenn pli bon lantant dan komers ant sa bann pei ki dan sa partenarya. Sekreter Prensipal pour Komers e Lenvestisman, Nathalie Edmond, i dir ki negosyasyon i kontinyen. Nou pou revwar en pti pe ki mannyer nou pou monitor, nou pou evalye sa bann negosyasyon ki pe ganny fer e regard en pti pe framework anba ki nou pou kapab enplimant sa bann negosyasyon. I en fe byen etabli ki Sesel i depan bokou lo komers enternasyonal pour son bann depan. Annefe, gran mazorite prodwi ki Sesel i servi i sorti aletranze. Sekreter Prensipal Edmond i dir ki sa bann tel partenarya e lakor i enn bann fason ki pei i benefisye. Annefe, dan sa bann lannen avan, nou'n benefisye atraver 31% trade ouswa komers ki'n ogmante. Savedir ki Sesel nou pou kapab trade pli byen, nou ganny bokou plis benefis dan bann diferan direksyon, i kapab lo kote bann goods, i kapab osi lo kote servis, kot nou annan bann diferan kalite servis ki nou kapab menm osi al dan bann pei EU, bann lezot pei ESA, pour nou pou kapab fer nou bann komers, e donn Sesel osi en pe plis lavantaz pour nou kapab epanouir, devlope e depas nou bann border Sesel e al en pti pe pli lwen pour nou kapab benefisye pli byen ekonomikman. Sa rankont i enn de zour ki pe fer kot lotel Kempinski Baie Lazare e se Anbasader Kenneth Racombo ki pe diriz lekip Sesel. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte i relans lapel pour dimoun respekte sa ban ki anpes zet salte likid e salte ki pouri lo landfill Providence. Sa i sirtou bann manze gate tel ki pwason ek lavyann pouri e ki kapab koz plizyer problenm pour nou lanvironnman e osi lasante dimoun. Bann salte likid e salte pouri i bann salte ki LWMA in ban pour ganny zete lo landfill. Sa sanksyon in ganny pran pli boner sa lannen par Board LWMA apre ki plizyer konsern e konplent serye lo bann risk loperasyon, lanvironnman ek sekirite in ganny met devan. Pandan konferans lapres bomaten, LWMA in dir ki sa mezir i aplik pour tou endividi, biznes ek operater servis san okenn leksepsyon. Lakantite sa bann keksoz ki pe kontinyelman ganny deverse dan landfill in afekte son kapasite, ogmant move loder e menm kree risk pour annan dife ki ti kapab met an danze travayer, kontrakter e kominote dan zalantour. Sef Egzekitif LWMA, Shane Emily, i dir ki landfill pa'n ganny konsevwar pour zer sa kalite salte dan en fason dirab. I annan en fason ki ganny depoze, or i annan bann keksoz ki si pa pe ganny depoze, ki ou devret fer avek ositou. E se la kot si an ka i arive sa kliyan ouswa kontrakter pa deklar sa salte, lalwa i fer provizyon ki nou sarz li 2500 roupi par sak trip ki pe vin depoz sa salte dan landfill. E sa ler nou okouran, ki mannyer petet nou pou ganny met okouran, se ki si an ka i arive ki sa dimoun ki pe travay kot weighbridge, nou'n met en sistenm kamera konmela la ki pe vir dan sa kamiyon par deryer. E si sa dimoun i deklare, i dir ou koumsa i pe vin depoz en tel klas salte, ki ler i get lo son screen i pa neseserman sa, la prezan nou aplik sa surcharge, nou apel sa en surcharge lo son invoice. Or parler i kapab arive kot i kasyet anba salte, Vi ki landfill Providence pe konmans ariv lo son maksimonm, Msye Herminie pe propoze ki nou servi bann lezot alternativ ki enpakte sa landrwa an resiklan serten lobze ki dan sa landrwa. Nou bezwen vwar osi ki annan serten kontrol ki nou bezwen anmennen, akoz nou pou napa ase lespas pour nou agrandi landfill, obviously. E i annan avek sa nouvo konsep lekonomi sirkiler ki nou pe travay konzwentman avek nou bann partner pour nou fer dimoun vwar ki pa tou salte ki ou bezwen tret li konman en salte ki ou bezwen depoze. Ki annan son valer ekonomik. E pour lemoman la nou war i pe met en kantite presyon lo landfill, parey mon pe dir, i annan bann kalite sludge ki'n ganny depoze pour plizyer deseni ki pa pe dekonpoze. LWMA i osi dir ki sa pratik zet sa bann kalite salte ti'n devret ganny arete depi plizyer dizenn lannen pase, e zot in osi fer resorti ki kliyan i devret adopte solisyon alternativ pour tretman ek proses salte likid anliny avek bann bon pratik. Dan travay Lasanble Nasyonal sa semenn, i prezantasyon trwa prozedlwa. Sa i prozedlwa lamannman dan Lalwa Lanplwa 2025, prozedlwa Lazans Swen Lasante Mantal 2025 e prozedlwa Lazans pour Prevansyon Litilizasyon Drog e Reabilitasyon 2025. Osi dan travay Lasanble pour sa semenn, i en mosyon dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Sylvane Lemiel. Mosyon Madanm Lemiel pe demann Lasanble pour aprouv en bidze siplemanter en pti pe plis ki 452 milyon roupi, olye sa enn en pti pe plis ki 969 milyon roupi, ki fer ki en pti pe plis ki 517 milyon roupi in ganny koupe dan bidze 2025. Sa mosyon i an akor avek lartik 154(6)(b) Konstitisyon pei. De garson, enn aze 22 an e lot 23 an, sorti Bel Air, in pas devan lakour mazistra apremidi, kot zot in ganny rimann 12 zour an detansyon lapolis. Zot sispe dan ka kot 20 dimoun ti ganny transporte lopital Sesel avan yer, le 30 Novanm granmaten, sa ti plito le, wi, le 30 Novanm, ti yer granmaten, pour swen medikal an rezilta en lensidan Rivière Anglaise dan zanmirant kot en konser mizikal ti pe fer, kot i paret ki keksoz ti'n ganny tire dan ler ki ti'n afekte serten endividi. Lapolis pe kontinyen son lanket dan sa ka. Parey son non i apele, la. Apre ki beach soccer in ganny entrodwir isi pour premye fwa, en lekip sorti andeor Mahé i anrezistre dan konpetisyon lig ki zwe isi lo Mahé. Sa i La Digue Power Boys. Sa lekip anba direktiv Danny Lawrence, prezidan lekip, Russell Acon konman manager, Yelvani Rose, asistan coach, e ki osi en zwer ek zot lantouraz. An se moman, sa lekip in byen demare, dan kat match, zot in konn de viktwar. Parey son non i apele, La Digue Power Boys, se en lekip beach soccer ki baze lo La Digue. Lekip i konpri en ventenn zwer, nou ti zwenn zot dan zot match kont Perseverance. En pti sesyon warm-up an preparasyon pour sa match, lantrener Robinson Cado i donn zot en pe gidans e lenstriksyon mannyer zot pou atak sa match avan ki zot kit changing room. Lekip i byen demare dan premye tyer, la ti evidan pour vwar ki zot paret byen konfortab dan zot zwe, parski se zot ki ti skor premye e skor bann zoli gol. Menm sa, Perseverance avek en zenn lekip anba gidans lantrener Bernard St Ange, zot in montre ki zot osi zot kapab skor e tenir lekip Power Boys. Parski Dean Labiche ti reisi skor trwa gol, Kenny Desaubin de, Yudi Simeon ek Andy Norris ti skor sakenn en gol. Mon lekip performans i pa mal, vi ki ozordi ou war nou mank bokou nou bann zwer kle, e zot donn konpletman travay. Selman nou bann zenn ki fek konman antre dan beach soccer, mon war zot in fer en bon match. E mon satisfe kanmenm nou perdi sa match avek zot performans ozordi. Zisteman, Power Boys i en nouvo lekip, kati premye lekip ki sorti La Digue, mon ganny loportinite pour zwe ek zot. Ki mannyer ou war zot performans, petet mon pa konnen si ou'n ganny sans swiv en pti pe ziska la. Well, mon war i bon pour La Digue. E mon war zot pe aprann vitman. Bann lalwa, bann teknik, zot pe aprann vitman, e mon krwar dan lefitir zot pou vin en bon lekip. E mon swete Praslin osi fer parey prezan. Lo lot kote, La Digue Power Boys zot, zot ti a pe mazin fer zot dezyenm viktwar parski tou lizye ti lo zot. La Florent i skor kat gol, Ziad Monet, Clivio Radegon, Toby Awaiv, Ishmael Julie ek Johnny Norris ti skor sakenn en gol ki fer lekip Power Boys i bat Perseverance 9 lo 7. Antretan, sa lekip i fer lantrennman lo lans Anse Sévère kot Sannel, apepre 14enn zwer ki pran zot lantrennman serye e regilyerman. Se asistan lantrener ki osi en zwer, Yelvani Rose, ki pran lantrennman lo La Digue. Ozordi in pli bon ki sa trwa dernyen game ki nou'n zwe. Zwer i konmans konpran, i konmans konpran zot pozisyon. Zot kapab konmans lager, zot kapab konnen mouvman osi lo laplenn. Dousman, dousman nou pe vini. OK, zisteman zot en nouvo lekip sorti La Digue. Mon konnen zot fek formen en pti pe tou sa. Ki mannyer ou war performans lekip li menm, avek groupman ansanm, avek zot bann match ki zot in konmanse ziska la? Ziska prezan, depi ler nou'n formen, nou'n konmans train 2 semenn avan nou konmans zwe game. Me ziska prezan, mwan, sa pti group ki nou annan la, nou ansanm, nou konpran kanmarad, nou pare pour konpran okenn problenm zwer, mwan, nou tou. Nou'n form en group e okenn problenm, nou kontakte kanmarad, nou met ansanm, nou kapab rezoud nou problenm. Ki mannyer nou kapab fer tim mars pli devan. En lekip ki sorti La Digue, manke bokou dimoun sirman pe demande ki mannyer zot kapab manage pour sort lot kote kannal pour ariv isi pour vin zwe sirtou beach soccer, i pa 11-a-side. En pti pe la, eski zot pe ganny en pe sipor avek NSC, menm petet federasyon, ki mannyer keksoz i marse? Pour le moman, keksoz i pa fasil, i difisil. I difisil, sirtou lo kote sponsor. Apre lo kote training osi tou, pour nou train, nou bezwen al lwen. I vreman lwen, i pran nou apepre 30 minit pour nou ariv kot nou pe al train laba, nou bezwen fer li 4 er edmi pour nou ganny 5 er. E lo kote bouze sorti La Digue pour ariv Mahé, i en pe difisil, nou en pe kwense avek led pour nou kapab arive pour nou zwe game. Me selman, mon krwar dousman, dousman, dimoun pou konmans konpran ki nou form en tim La Digue, ki zot pare pour ede. Akoz dousman, dousman, zot pe vini avek nou, zot pe donn nou sa sipor. Zot pe konmans tande, bann ki Mahé, bann Digwa menm ki Mahé. Mon krwar zot pou desann akoz par telefonn, nou ganny bann call sorti kot zot, me dousman, dousman, zot pou vini, zot pou vin donn nou sa sipor pour nou kapab fer en bon lekip, en bon tim sorti lo zil La Digue, vin siport nou. Wi. Dan squash, se Klaus Pragasen ki venker dernyen konpetisyon knockout ki ti terminen Vandredi. Dan final, Pragasen ti bat Curtis Saminaden 3-7 lo 0 pour li ranport son dezyenm konpetisyon pour sa sezon. Klaus Pragasen ti'n elimin Paul Mondon dan semifinal e ti zwenn Curtis Saminaden, en zwer ki ti'n fer tonbe Sam Gardner dan lot semifinal. Sa ti trwazyenm final an 2025 ki le de zwer ti pe rankontre e Pragasen, parey labitid, ti dominan. Dan premye set, pourtan, en veteran dan squash, i ti pe donn tou, byensir son leksperyans teknik ti en lavantaz e tanzantan esey tronp adverser devan lo court avek bann zwe kourt. Annefe, sa ti enn son stratezi dan sa match pour ganny pwen vitman. Sa premye set ti Saminaden vitman akoz son bann lese forehand ki ti pe fini anba pin. Klaus Pragasen ti ranport premye set 11 lo 4. Apre, dan sa dezyenm set, Curtis ti bezwen aranz son kalite zwe, menm ki parfwa i ti sa zwer ki son finisyon lo miray devan ti pe dezapwent li, akoz bokou fwa son bann lese pa ti ariv par larotin. Klaus ti pran lavans 5-2 e ti reste konfortab. Enn bann moman ase enportan pour Saminaden ti isi ler i tronp Pragasen avek en drop ball. Definitivman, ti en dezyenm set kot Saminaden ti'n donn plis rezistans e Pragasen ti domin sa enn set pour fini pli for avek skor 11 lo 8. Dan trwazyenm set, ti enportan pour Curtis Saminaden reste dan sa final, alors i ti bezwen ranporte, e Pragasen lo son kote, i ti bezwen zis ranport sa set desizif pour li kapab vin sanpyon. Malgre ki Pragasen ti devan, i ti pe fer bokou fot personnel parmi shot anba tin pour perdi pwen fasil, en moman ki Saminaden ti paret tre anform. Me Klaus ti fer zoli aksyon isi pour smash. I ti ale pour ranport sa trwazyenm set 11-9 pour vin sanpyon sa dernyen konpetisyon squash pour 2025. Sa ti son dezyenm konpetisyon ki ranporte dan trwa final okour sa lannen. Mon kapab dir en pti pe fasil. Mon konnen akoz si presyon ki mon met lo la, akoz mwan mon ti konnen, wi, mon pa ase fit, en. Si mon al zwe rally ek li, i pou en pti pe difisil pour mwan. So, basically, ki mon fer, mon bezwen execute bann boul lo, apre vreman for, fer kill shot, basically. So, sa mon ganny fer sa final ase vit. Konman ou dekrir sezon squash, sa ti dernyen konpetisyon? Wi, sezon squash in byen ale. Mon a touzour ankor la menm partisipe, eksepte nou chairman ki ti ganny injury dernyen tournwa. Apard sa, nou parey labitid nou. Tou nou manm i la, ini ek kanmarad, letan annan tournwa, nou tou nou partisipe. E mon byen kontan, hopefully next year nou kontinyen koumsa, nou annan bann nouvo zwer ki'n join osi. So, yeah, hopefully next year nou tou nou kontinyen lo menm semen. Yeah, dezapwente, ti kapab fer bokou pli byen ki sa. Selman, i en leksperyans. Mon premye final ek Laos, so, fodre espere next time ki nou zwenn ankor, keksoz ava diferan. Petet kwa ki ou krwar in fer ou perdi? Well, mon remarke mon bann boul i lous devan, so bezwen travay lo la, travay lo mon accuracy, fer boul al bon, more deryer, and apre rally, bezwen kontinyen zwe rally ek li pour mon kapab gannyen, pour li, pour pli fit ki li. Dan final ki pour bann meyer perdan, Charles Morel lo servis ti bat Belz Bruno Santerre 3 lo 2. Morel ti ranport premye set 11-0, enn bann skor rar ki arive dan squash kot en adverser pa skor okenn pwen dan en sel set. Apre, Bruno ti egalize avek skor 12-10 avan ki Charlie ti ranport trwazyenm set 11-6 pour pran lavans 2 set lo 1. Me Bruno ti remet set skor egal 2 set partou ler i ranport katriyenm set 11 lo 8. Me dan senkyenm set desisiv, Charles Morel ti met tou deor e asire ki li ki ranport sa final plate ler i pran sa dernyen set 11 lo 7 pour fer viktwar 3 set lo 2 kont Bruno Santerre. Bruno i zwe byen li, souvan i tap dan kwen partou. E kan ler i serye tou. Me wi, epi bann zenn ki vin zwe, vin aprann zwe squash, i annan raket pour zot la. Nou zwe dan 3 er, 4 er koumsa, bann la ki vin zwe squash, bann marmay ki vin zwe squash, parti fit dan sport konmsi. I bon, enportan akoz tou apre sport la, sport i evolye pli lwen. I ti en pe tight, mon'n ganny 2 set, so, wi, mon satisfe, selman in bat mwan, wi. E sa premye set ki'n arive, 11-0, byen rar i arive sa. Wi, sa i fer mal, me bon, i koumsa, en, i ti zwe byen, mon pa ti zwe tro byen sa premye set, in bat mwan for. Sa konpetisyon knockout in mark lafen sezon squash. Bann aksyon foutbol ki pou annan demen dan match Championship, PLMS pou rankontre Northern Dynamo, 6 er edmi lo Stad Linite, e menm ler dan League One, Au Cap pou zwe kont Mont Fleury, sa osi pou konmans 6 er edmi, li lo Stad Popiler. Lo Praslin, dan trwazyenm lazournen Pragatha yer, ti annan plizyer levennman sportif. Lo lanmer ti annan tug of war kayak ki'n ganny apresye bokou akoz i keksoz nouvo dan Pragatha, e osi konpetisyon powerboat. E lo later ti annan basketball 3 kont 3, e osi bann konpetisyon tradisyonnel parey tap kanmarad ek zorye. Dan Pragatha, dan dernyen lazournen yer, ti annan plizyer aktivite sportif lo progranm. Lo lanmer la, ti annan keksoz nouvo, kot ti annan tug of war dan kayak ki bann partisipan ti vreman apresye. Dan sa konpetisyon, le de konpetiter ti annan lakord dan leren, e sa ki trenn son oponan plis ti pou ganny premye plas. La se de frer Lespoir, Trevor avek Travis, ki'n fer bokou fraka dan bann levennman sports dan Pragatha, e se gran frer Trevor ki fini venker. Ti osi annan bann zanfan ki ti pe aprann en pe de baz de sa spor. Kot la zot ti demontre en pe ki zot ti'n aprann dan en pti konpetisyon, e osi bann pli gran ti pe demontre zot talan. Lafet Zwikal Ladouser de St Ville i dir ki kont mannyer bann aktivite lo lanmer in deroule dan sa enn Bragata, e ki i ti a kontan war plis partisipasyon bann Pralinwa. Dan tou levennman, ou sey anmenn bann nouvo events, e sa takeover kayak ki nou'n anmennen, i vreman fantastik e nou pou al travay lo la, bann defi pour nou anmenn li dan next aktivite, e nou war konmsi ki kalite kayak nou'n servi, i pa ti tro ideal. Apre, i en pe domaz, aktivite nou'n fer lo zil Pralen, bann dimoun ki sorti Mahé, ki'n vin partisipe, e nou'n ganny zis en zenn Pralen ki'n nobou sey challenge sa bann dimoun sorti Mahé. Lapel ki mon lanse, nou bann organizater, nou toultan pe look forward pour met bann keksoz nouvo, be nou demann osi bann dimoun, piblik an zeneral, pour desann, vini, vin partisipe, akoz san zot partisipasyon, nou pa kapab fer bann keksoz parey. Mon war bann aktivite lo lanmer in byen deroule, aktivite lo lanmer pe konmans pran plas, sirtou ler ou fer keksoz lo lans. E isi Marie-Jeanne i sa spot ideal pour fer tel aktivite, letan i kalm, e apre ozordi nou pe fer nou bann aktivite ziska prezan dan bann norm sekirite, dan SMSA ki pe asiste nou, i la depi bomaten, i pe zis tyeke si nou pe fer sa bann keksoz ki lo son bann rekomandasyon, e tou sa bann keksoz pe ale fantastik. Bann zenn zwenn sa spor, nou annan lekol Grand Anse Praslin, nou annan Msye Spi, e menm ozordi nou annan konpannyen marine, Souliman Marine, ki'n sponsor nou en kayak pour nou met laba a dispozisyon bann zenn. E mon menm La Digue, mon pe set up en nouvo lekol byento ki pour nou anmas bann zenn dan sa de zil. Nou konnen lontan bann zenn dan sa de zil ti vreman bann top, top partisipater dan bann konpetisyon windsurfing, sailing, pourkwa pa canoeing prezan. Ti osi annan aksyon dan basketball 3 kont 3 lo progranm, kot lafinal ti ant Underdog ek lekip Superstar. En pe bann zenn ki ti an aksyon ti dan lekip CJSOI volleyball e osi basketball, zis parey Luc Volcere. Skor apre premye 12 minit zwe ti fini 7 partou, ki fer zot ti zwe 2 minit letan adisyonnel pour konn en venker. Se lekip Superstar ki ranporte 8 lo 7. Sa konpetisyon, mon pa pou dir ti fasil, but annan de bann difikilte la, court i glise, and lafatig osi pe pran plas, since yer ti annan volleyball, avan yer ti annan volleyball osi. Wi. Pour lantrener lekip Praslin Boys, Dennis Dodin, i dir ki zot pe kontinyen elev nivo basketball 3 kont 3 lo Praslin, e zisteman i annan en konpetisyon 3 kont 3 ki pou ganny fer sa mwan Grand Anse, e in osi dir ki konpetisyon basketball dan Praslin in deroul byen, menm si ti napa bokou lekip. Nou annan zis trwa lekip. Letan osi pa'n, mon krwar ki'n fer sa, ki bann zwer pa'n ede an. E selman ti byen ant sa trwa lekip, byen deroule. Sa konpetisyon pou fer lo court Grand Anse, Sanmdi le 6 Desanm. Okenn zwer Praslin Boys kapab aproz zot e zot kapab fer le neseser, nenport zwer ki anvi partisipe. I pou konmans depi 10 er, 11 er an montan koumsa. E nou a get turnout, e mon ankouraz bokou dimoun pour vini, vin siporte, menm partisipe. E pour fini lazournen, ti osi annan bann lakours powerboat, e osi bann lakours mini maye, e osi bann aktivite lo lans ki dimoun apresye, zis parey konpetisyon lager zorye. E sa size i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Mersi bokou pour latansyon e mon swet ou en bonn sware.